Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, salam sejahtera, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Hari ini bertemu lagi dengan Bapak dalam belajar bahasa Jawa. Pelajaran disampaikan dan tertulis dalam dua bahasa pengantar atau bilingual, bahasa Jawa dan bahasa Indonesia. Selamat belajar. Bab yang akan kita pelajari hari ini yaitu unggah-ungguh basa, kesantunan berbahasa. Basa ngoko lan basa krama. Supaya gampang disinau, luwih prasaja lan ora nyimpang saka cak-cakan ing tata kramane basa ing pasrawungan bebrayan. Tataran tutur basa Jawa kaperang dadi papat, yaiku dalam bahasa Indonesia agar mudah dipelajari anak-anak, sederhana dan tidak menyimpang dari kaidah tata krama berbahasa dalam pergaulan. Tatanan berbahasa Jawa dibagi menjadi 4, yaitu perhatikan baik-baik ya anak-anak. Tutur basa Jawa dibagi menjadi 2. Yang pertama, basa ngoko. Yang kedua, basa krama. Basa ngoko dibagi menjadi 2 lagi, yaitu basa ngoko lugu dan yang satunya basa ngoko alus. Basa krama pun dibagi menjadi 2 juga. Ada basa krama lugu, ada basa krama alus. Basa ngoko lugu. Basane ngoko kabeh, ora dicampuri krama apa dene krama inggil. Basa ngoko lugu biasane mung diarani basa ngoko wae. Tembung lugu tegese asli, murni, lan apa anane. Bahasanya ngoko semua anak-anak, tidak bercampur dengan kromo atau kromo inggil. Basa ngoko lugu biasanya hanya disebut basa ngoko. Kata lugu berarti asli, murni, dan apa adanya. Nggunakake basa ngoko lugu. Cara menggunakan basa ngoko lugu. Bagaimana ya caranya? Yang pertama, kegunaannya basa ngoko lugu kanggo omong-omongan bocah karo bocah, kanca karo kanca, utawa sapepadane sing wis kulina utawa akrab srawunge. Nah, basa ngoko lugu itu untuk percakapan anak dengan anak, teman dengan teman, atau orang lain yang kenal atau akrab. Yang kedua, dening wong tuwa marang kang kaprenah enom utawa kaprenah anak. Jadi basa ngoko lugu itu digunakan oleh orang tua kepada orang yang lebih muda atau anak-anak. Ketiga, dening bapak ibu marang anak-anake, ponakane, putu-putune. Oleh seorang ayah atau ibu kepada anak, keponakan, atau kakek nenek kepada cucu-cucunya. Yang keempat, dening guru marang murid-muride utawa yai marang para santrine. Basa ngoko lugu digunakan oleh guru untuk murid atau kiai untuk para santrinya. Yang kelima, digunakan minangka basa jurnalistik ing kalawarti basa Jawa. Digunakan sebagai bahasa jurnalistik di majalah Jawa. 6. Minangka basa kasusastran digunakake kanggo ngerakit paribasan, bebasan lan sapinunggale. Sebagai bahasa sastra anak-anak digunakan untuk merangkai paribasa, ucapan, dan yang lainnya yang sejenis.
Selanjutnya digunakake yen wong lagi omongan utawa rerasan tumuju marang pribadine dhewe. Digunakan ketika orang berbicara atau membicarakan untuk kepribadian mereka sendiri. Jadi digunakan untuk berbicara diri sendiri. Yang kedua tentang basa ngoko. Kalau tadi yang pertama kita basa ngoko lugu, yang kedua basa ngoko alus. Basane ngoko lugu yang dimaksud ya dicampuri krama inggil. Basa krama inggil sing digunakake kanggo awe pakurmatan marang mitra wicara. Tembung sing perlu dikramakake yaiku wonge, panindake lan barang keduweane. Ater-ater lan panambang ora dikramakake. Basa ngoko kemudian bercampur dengan krama inggil. Bahasa krama inggil digunakan untuk menghormati lawan bicara. Kata-kata yang perlu diucapkan dalam krama inggil ya anak-anak adalah orangnya, perbuatannya, dan barang-barang miliknya. Kata depan dan imbuhan tidak dijadikan krama inggil. Kata depan itu seperti apa? Di bahasa Jawa ada kata depan tak, kok, di sama imbuhan. Itu bisa awalan, bisa akhiran, sama seperti yang ada di bahasa Indonesia. Basa ngoko alus iku nuduhake basa kang watake raket banget lan alus sarta ngajeni banget marang wong sing diajak omong-omongan. Jalaran nggunakake tembung krama inggil tumrap wong sing diajak omong-omongan lan wong sing diomongni. Basa ngoko alus yang baik mengacu pada bahasa yang sangat dekat dan halus serta sangat menghormati orang yang diajak bicara karena menggunakan kata krama inggil untuk orang yang diajak bicara dan orang yang dibicarakan. Kapan gunakake basa ngoko halus? Kanggo omong-omongane garwa marang kakunge, ibu marang bapak, lan kosok baline. Untuk ucapan seorang istri ke suami, seorang ibu ke ayah, dan sebaliknya dari suami ke istri atau dari ayah ke ibu. Dening wong tuwa marang sanak kang luwih enom nanging pangkat utawa derajate luwih dhuwur lan wis kulino. Oleh orang tua kepada saudara yang lebih muda tetapi pangkat atau derajatnya lebih tinggi dan sudah akrab. Anak marang bapak ibune. Awit si anak wis ngerti yen ngoko alus iku luwih ngajeni tinimbang ngoko lugu. Anak kepada orang tuanya, karena anak sudah mengetahui bahwa bahasa ngoko alus lebih menghormati orang tua daripada menggunakan basa ngoko lugu. Dening ibu marang putra putrine kang isih cilik-cilik. Perlune kanggo apa? Perlune kanggo nggulawentah supaya wiwit cilik bisa ngerti marang tata kramane basa. Oleh ibu kepada anak-anaknya yang masih kecil, perlunya mendidik mereka sejak dini untuk memahami tata krama berbahasa. Kanggo omong-omongan kang rembug, ngandhakake wong liya kang diajeni banget untuk membicarakan orang lain yang sangat dihormati. Tulodone, contohnya Bapak tulis dalam bahasa Indonesia, karena ini sudah siang, kamu harus makan di sini sekarang. Bagaimana dalam penulisan ngoko lugu maupun ngoko halus? Ngoko lugu, mergo wis awan, kowe saiki kudu mangan neng kene. Anak-anak perhatikan yang Bapak garis bawah ya. Di ngoko halus, mergo wis awan, panjenengan saiki kudu dahar ning kene. Jadi seperti yang sudah Bapak sampaikan di awal, bahwa yang dirubah yaitu nama orangnya,
pekerjaan yang sedang dia lakukan sama barang kepemilikannya. Jadi ini orangnya itu kalau di nggo lugu kowe, di nggo alus berubah jadi panjenengan. Kata kerjanya di nggo lugu mangan, di nggo alus jadi dahar. Contoh yang kedua, apakah kamu akan tidur di sini nanti malam? Nggo lugune, kowe mengko bengi sida turu kene ta? Di nggo alus, panjenengan mengko bengi sida sari kene ta? Kowe jadi panjenengan, turu jadi sare. Basa krama yang pertama, basa krama lugu. Basane awujud krama lugu, ora dicampuri krama inggil apa dene ngoko. Basa iki wateke ngajeni marang sing diajak guneman, nanging kurang halus. Ater-ater lan panambang kudu dikramakake. Bahasanya krama lugu semua, tidak bercampur dengan krama inggil. Bahasa ini dicirikan oleh rasa hormat terhadap orang yang diajak bicara, tetapi masih ada tingkatan bahasa yang lebih halus. Kata depan dan imbuhan semuanya dijadikan krama inggil. Nah, kapan gunakake basa krama lugu? Wong sapadha-padha kang durung tepung utawa kurang raket srawunge, antara orang yang belum kenal atau kurang dekat perkenalannya atau pertemanannya. Kedua, ing parimbukan sajroning parepatan bawa rasa sarasehan ngenani kebudayan LSP. Apa kuwi LSP? Lan sak piturute. Dalam diskusi selama proses rapat atau memperluas wawasan atau seminar tentang budaya dan seterusnya. Ketiga, ing giaran pawarta basa Jawa dalam gerakan berita berbahasa Jawa. Keempat, kanggo ngrakit karangan ing kalawarti basa Jawa menawa ora nggunakake ngoko lugu. Jadi digunakan untuk menyusun karangan di majalah Jawa jika tidak menggunakan ngoko lugu. Basa krama yang kedua. Kalau tadi basa krama lugu, sekarang basa krama alus. Basa krama alus uga diarani basa krama inggil. Tembung-tembunge awujud krama lugu lan krama inggil. Tegese tembung alus yaiku kanggo rembukan karo wong liya sing luwih diajeni. Basa krama alus iki luwih ngajeni lan luwih urmat maneh tinimbang basa krama lugu. Basa krama alus disebut juga basa krama inggil. Kata-katanya berupa krama lugu dan krama inggil. Arti kata lembut adalah berbicara dengan orang lain yang lebih dihormati. Basa krama alus ini lebih menghargai dan lebih menghormati daripada bahasa krama lugu. Jadi krama alus ini tingkatan unggah-ungguh yang tertinggi dalam kesantunan berbahasa bahasa Jawa. Kapan gunakake basa krama alus? Dening anak marang bapak ibune, putu marang embah utawa eyange, ponakan marang pak de bude utawa pak lek bule, oleh anak ke orang tua, cucu ke kakek nenek atau keponakan ke paman atau bibi. Jadi anak-anak harus mulai belajar nih di rumah berbicara dengan orang tuanya menggunakan bahasa Jawa krama alus. Dening murid marang guru nih, di sekolah juga sama. Oleh murid kepada gurunya itu menggunakan basa krama alus. Wektu andaran marang panduwure saat menceritakan sesuatu kepada atasan. Yen ngandhakake paraga utawa wong liya kang pantes diajeni utawa diurmati. Jika berbicara kepada orang lain yang pantas untuk dihormati. Dening sapa wae yen waya gunem karo paraga sing pantes diajeni awit luwih tuwa utawa luwih dhuwur pangkate. Jadi basa krama alus digunakan oleh siapapun jika berbicara dengan sosok yang pantas dihormati karena dia lebih tua, lebih tinggi pangkatnya. Dening pranata cara utawa
pamedhar sabda ing pahargyan forum sarasehan rikala migunakake basa Jawa. Jadi digunakan oleh pembawa acara atau pembicara dalam hajatan, forum seminar bila menggunakan bahasa Jawa. Supaya tidak bingung, coba kita saksikan contohnya. Tulodo. Bapak tulis dalam bahasa Indonesia. Sama seperti yang di Ngoko tadi, karena ini sudah siang, kamu harus makan di sini sekarang. Di Kromo Lugu menulisnya, amargi sampun siang, sampeyan sak menika kedah nedha wonten ngriki. Di Kromo Alus, amargi sampun siang, panjenengan kedah dahar wonten ngriki. Jadi di Kromo Lugu kata orangnya sampeyan, sementara di Kromo Alus jadi panjenengan. Di kata kerjanya nedo, di Kromo Alus jadi dahar. Contoh yang kedua, apakah kamu akan tidur di sini nanti malam? Kromo Lugu nih, sampeyan mangke dalu tamtu tilem ngriki to. Kromo Alus panjenengan mengko dalu tamtu saring ngriki ta. Kromo Lugu sampeyan, Kromo Alus panjenengan. Kromo Lugu tilem, Kromo Alus sare. Jadi ada banyak perubahan dalam bahasa Ngoko sama Kromo. Anak-anak yang perlu perhatikan apa saja yang perlu dirubah, yaitu subjeknya atau orangnya, kata kerjanya atau predikat, atau dalam bahasa Jawa itu waseso, sama benda-benda kepemilikannya. Itu saja yang dirubah. Lalu bagaimana kata-katanya untuk merubah? Ada banyak anak-anak terjemahan di pepak basa Jawa. Nanti bagian basa Ngoko lan basa Kromo itu sudah ada perubahan-perubahan kata-katanya. Jadi ketika anak-anak belajar basa Kromo, anak-anak perlu banyak latihan dan membaca buku pepak basa Jawa. Demikian yang bisa Bapak terangkan tentang unggah-ungguhing basa Jawa atau kesantunan berbahasa Jawa. Semoga anak-anak dapat mengerti dengan baik. Semangatlah belajar, raihlah prestasi setinggi langit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, salam sejahtera. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Dadah.